Ḥama Rabaḥ si taddart n At Ɛebbas di Lɛerc Awasif. Ini-d kan, tewwiḍ asefru ɣef Muḥemmed Belḥanafi. D acu d tagnit i d-tewwiḍ asefru-agi ara ɣ-id-tawiḍ? Asefru-agi ad d-awiɣ, xedmeɣ-t l'hommage ɣef Muḥemmed Belḥanafi, mbeɛd mi yesla s lmut-is, axaṭer Muḥemmed Belḥanafi d yiwen n lɛebd i ttqadareɣ aṭas, d yiwen seg wacu i d-ugmeɣ aṭas, imi ula xeddmeɣ tamedyazt, ihi ur zmireɣ ara ad sleɣ yemmut Muḥemmed Belḥanafi, ur d-wwiɣ ara fell-as asefru. Awi-t-id ihi usefru-agi. Asefru-agi d acu i d as-nniɣ? Nniɣ-as yendeh udrar mi yuɣwas, tarwa tesla-yas, yeǧǧa-yaɣ Belḥanafi. Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni. Tiziri d tafat ur qḍant layas, kemmlent di nnuba-s, yenjer-d abrid i tikli. Yenjer-d abrid i tikli, iswi-nneɣ ar d ad t-naweḍ. S lemtul d lemɛani, yura kulci di lkaɣeḍ. Tiḥkayin n Dda Lḥanafi d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, ifka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s ad d-nṛebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ ad tɛawen argaz ma yexṣer. Di lfen amkan-is yella am ass-a am yiḍelli. D agerruj nḥemmel merra, nḥader i tura iɣelli. Dda Lḥanafi ruḥ di lehna, d lǧennet i k-nettmenni. Dda Lḥanafi ruḥ di lehna, d lǧennet i k-nettmenni.